Info nih lur ke lagi macet parah nemen ke lur akibat banjir di Cengkareng. Ini hujan gerimis. Macet parah, macet parah. Macet total lur dari arah Kalideres Cengkareng. Yang mau ke Grogol macet parah banget. Ya dari Grogol ke sini juga macetnya parah banget lur. Ini kondisinya gini lur. Ini pada dibuka. Pintu busway-nya dibuka lur biar nggak terlalu macet nih. Ini kondisinya parah banget sih. Pelan-pelan pak, macetnya nggak bisa lewat lur, nggak bisa gerak sama sekali. Tuh dilihat cewek lur, tuh macetnya parah namun yakin.